Вести Дагестан. Ххирасса лакрал миллат МахӀачкъалалив, Дербентлий ххявава ряхва, Дербентлий тӀушлий мукьвава урчӀва, Хасавюртлий тӀушава цащатӀай зун салам ращал Дагъусттаннал хавар бутӀисса информациялул программа дачин дурну бурана Аминат АхӀмадова. Режиссёрнай пультрал чӀяву Светлана Сайдгьусейнова. Цал кутӀану миву бумуйна. 19 детӀайла дуккайсса Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул ккяйлул шиннаралу тӀайла дуркӀусса совещаниялий гьазбунни республикалий оьрчӀал ясли-багълу чанну буширрул вамму масала щаллубан аьркиншиврин байгьайсса масала артту. Регионалул миллатирттал иширтталсса буллалисса идаралул зузалтрал тӀайла дурккунни «Шествие Победы» тӀисса акция. Дагъусттан ГТРК-лул къатрал чӀирай тӀиртӀунни чӀярусса шиннардий ва идаралул ккяйлул чиншив дуллай икӀсса инсан, Дагъусттан Республикалул халкьуннал шаир МахӀаммад ХӀамидовлул аьпалул ула. Дунъялул хаварду. УттӀи вейннуява цайминна гьарта-гьарзану бусанну. 19 детӀайла дуккайсса Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул ккялу шиннаралу тӀайла дуркӀусса совещаниялий гьазбунни республикалий оьрчӀал ясли-багълу чанну буширрул вамму масала щаллубан аьркиншиврин байгьайсса масала арду. Совещаниялул дайдихьулий Шереметьеволий хьхьусса авиакатастрофалул вийтӀуми дакӀнин бивчунни 1 дакьикьалийсса пахъ багьаврийну. Владимир Васильевлул 150 бувсунни 180 икӀширий Къаякантулла районналиясса Кьуняшанна шинавусса флотрал офицер Навруз Искандеров. Мунал 92 чӀунни Наврузлул мачча гъамминна щал. Мунал нинуппу бакъасса бур муньяту байгьайсса кумак мачча гъамминнан банну вувккунни Васильевлул. Мунья махъ агьаммур доклад ращал ихтилат бунни Дагъусттаннал гӀилмулул ва кӀулшив дулаврил министрнал буржул чӀумуйну биттур буллалисса Альбина Араховал. Мунил бувсунни регионналий шанна шинай арулла шинайн бияннинсса оьрчӀан школардайн бачиннинсса кӀулшив дулаврил хас бувсса Аьрасатнал Федерациялул Президентнал майрал указ сайки 60 процентрал щаллу буллай бушиву. 2015-ку, 2016-ку шиннардий Дагъусттаннай му указрайн бувну бувссар 65 оьрчӀал ясли-багълу, миккунгу кьамул бувссар 15000 хъурл оьрчӀдуш. Амну 2015-ку шиная 2014-ку шинан бияннин республикалий 500 бувну бур 156 оьрчӀал багълу. Аммаки микӀсса оьрчӀал багълу бувну ирглий бавцӀунмасса оьрчӀал ккял 23 чан хьуну дакъар. 15000 шанна шинай арулла шинайн бияннинсса 90 душру уттигу бур. Араховал ялагу бувсунни, цӀанасса чӀума республикалий 500 бушиву 856 оьрчӀал ясли-багълу, 1000 856 муниципал, 22 паччахӀлугърал ва 104 циппа заллусса. Альбина Араховал чӀурчӀав дунни школардайн гьан бувасса оьрчӀан кӀулшив дулаврил системалул анализ дуллай, елун личин бувшиву яла оьккисса тагьар душиву МахӀачкъалалив, Хасавюртлив ва Дагъусттаннал агни шагьрулив. Мукунма мукьва муниципал районнайгу: Кизилюртуллав, Ахъушаяв, Къаятагъуллав ва Кизлярдав. Мунин бурну республикалул кӀулшив дулаврил министерстволул маслигӀят бунни, цалчинма-цалчин ми районнай оьрчӀал ясли-багълу бан. Араховал ялагу бувсунни, школалин гьан бувасса оьрчӀан кӀулшив дулаврил хъунмасса бияла бушиву паччахӀлугърал бакъамай оьрчӀал идарардахьхьу. ЦӀанасса чӀума мукунсса идарарду республикалий гьисавхъанай бур 54, мукунма шанна билдинг багълугу. Мукунсса циппа заллусса идарарту 500 бангу республикалул бюджетрая субсидиярдайну ита дакъайсса дур ца оьрчӀан 2500 къуруш гьарцул. Владимир Васильевлул чӀурчӀав дунни, цӀанасса чӀумал республикалий бюджетраву 60 процентрал му даву щаллу дансса харжлугъ ита дакьинсса каши дакъашиврий. НалукӀру датӀаврил даву хьхьичӀуннай хъанай дунугу, ми ишла дансса хьхьичӀунсса давурттугу чансса дакъар. Жунма аьркинсар хъундакъасса чӀумул мутталий ларяйсса даражалин гьасхьун 22 оьрчӀал ясли-багълу буван, увккунни Васильевлул. Мунал чӀурчӀав дунни, дуллансса давурттал ккял дулланийни жула регионналул къудрат ва кашигу гьисавравун ласаван аьркиншиврий. Гьисявравун ласаван аьркинсса 9 багъравун лавгукун, миччамун школалин яла кӀулшиву дулаврил идаралувунгу ххейшиву. Гьисявравун ласаван аьркинссан шяраваллу чӀявусса жагьилтар шагьрурдайн занай бушиву. 9-рувулла лаву ларайва чаншаву. Мий гьарзатгу гьисявравун ларсун дуллан аьркинссару багьу-бизулул объектру увкунни регионналул кайлувчийна. Жува буру 9 ясси багъру буллай, аммамикку зунсса кадрардая пикри буллай бакъару, мугу гьисявравун ласун аьркинсса ххи бунни Васильевлу. Совещаниелий ихтилат бунни Дагъусттаннал къатрал даврил ва ЖКХ-лул министр Малик Багълиевлулгу. Мунал чӀурчӀав дунни Аьрасат Федерациялул кӀулшиву дулаврил министерствалул ва Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал 2010 урчӀ кушинал кьутӀидуршиври регионналий 2169 багърубан ва 659 яслирдубан. 2020 кушинал 655 яслирду ва 2021 кушиналбан пикри буссар кӀива ясли. Республикалул инвестициялул программалин бувну Дербантуллава ЦӀунтӀял районнайгубан тӀийбур 99 багъру. Багълиевлул хьхьичӀми докладчиктурал чӀурчӀав дуллалисса дисбалансрай ихтилат буллай, яни ку районнай чӀявусса, ку районнай чансса 9 багъру буллай буртӀисса докладчиктурахун чӀурчӀав дунни. Къатри даврил министерство 9 багъру буллай бушиву Дагъусттаннал илмулул ва кӀулшиву дулаврил министерствалул ккеккандурсса географиялин бувну. Малик Багълиевлул бувсунни цала ведомстволин букӀлай бушиву чӀявузивурдайсса къатри бувсса застройщиктал, цалчин му этажру 9 ясли багъирдахьхьун дулуннитӀисса. Мугу ца хир хъанайбур, агана цала къатраллу 9 багъру бухьурчан къатри ххуйну ласлантӀиссар. Владимир Васильевлулгу му пикри хъинчулив кӀавкӀкӀунни, цанчирчан мий объектру дуллансса аьршив жучӀара чӀярусса дакъатӀай. МахӀачкъалаллал мэр Салман Дадаевлулгу цала ихтилатруву чӀурчӀав дунни майишатрал тахӀар уьккисса дакъашиврин ва къатри даврил даву цила нирхирайна душиврин бувну шагьрулий ялапар хъананчӀисса жагьилсса кулпатругу ялвалун чӀяву хъанай бушиври. Жагьилсса кулпатру чӀяву хъанахъаврин бувну 9 ясли багъирдавун ярглий бавцӀусса 92 ялвалун хъун хъанай дур, баян бунни мэрнал. Цала-цала районнайсса тахӀардайна бувсунни совещаниелий личӀи-личӀисса районнал бакӀчийтуралгу. Къизилюртуллал районналул бакӀчий МахӀаммад Шабановлу цинёккагу районналил агьалийнал цӀания Владимир Васильевлухь барчаллагьрал махъру увкунни ЦӀудахӀну ччувччусса муниципалитетрийсса школа цӀулаган баврихлу. Мунал бувсунни ялагу цала районналий ясли багъри бакъашиву ва мюршисса 10 000-най ливчусса 9 учётрай бушиву. Районналийсса 16 шяраваллава 100 шяраву бакъасса бур 9 ясли багъру. Миккува районналул бакӀчийнал чӀурчӀав дунни 9 циппа завлусса садикирттайн занай бунугу, иттӀивуттан мий учётрай букьан буллай бакъашиву. Мунихун Владимир Васильевлул бигар бивхьунни му масалалул ялув бацӀан ва циппа завлусса садикирдайн занасисса 9 нинуппу компенсация ласай бухьурчан мий учётрай букьан бан. Регионналул миллатирттал иширтталсса буллалисса идаралул зузалтрал тӀайла дурккунни «Шествие Победы» тӀисса акция. Акция хас дурну дия хъун дявилул хувшаву ларсун 70 шиншаврил хьунин. Микку гьурттухьун бувккун бия «Дружба» цӀанилусса жамятийсса диаспоралул ва автономиялул вакилтал, «Интердружба» суккушиннарал чил вилаятирттая студентал ва дуклакӀи-ёрчӀру. «Народы разные, Победа одна» тӀисса чичрурдашал ва личӀи-личӀисса паччахӀлугъирттал ттугъашал халкьуннал кьуькьриларгуна университетрал площадрая паркравусса воину-освободителю памятникрачӀа тӀутӀивдишин. Акциялув гьурттухьуцириннахьхьа барчаллагь гукуну, урчӀулчин мурмай му хувшаврил кьини дакъассагу, хъувулулгу кьинир, чӀявусса саллатал ливчӀуссар дявилул цӀараву ва концлагердал чӀирттаву. Цавагу миллатран къаккакканнав укунсса дявилул дарду укунни миллатирттал иширтталсса бейсса идаралул хъунама Энрик Муслимовлу. Вайгьантрай Дагъусттан гатайркаллул гьаятраву тӀайла дурккунни дявилий талай лийтӀусса ва дявилиягу зана хьуну даврий зийбиксса радиолул журналистурал 40 лаглагисса батӀаву. ТӀутӀивдирхьунни гьарицагу радиожурналистнал цӀар дучирчусса 40-лул урттучӀа. Му бакъассагу телевидениелу къатрал чӀирайтӀиртӀунни чӀярусса шиннардий байдалралу калучившуду лай икӀсса инсан, Дагъусттан Республикалул халкьуннал шаирб МяхӀяммад ХӀямидовлул апаллул ула. МикӀу гьуртту шинна дам бувккун бия Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председательнал хъиривччув Елена Ельникова, МахӀачкъала шагьрулул бакӀчинал хъиривччув Запир Алхасов, журналистурал ва чичултрал союзирттал калучийтал, шаиртал, дустал ва гьалмагътал. Митинг тӀитӀлатӀисса хьхьичӀ мукъув Дагъусттан ГТРК-лул директор Луиза ГӀалихановал кӀицӀлавгунни МяхӀяммад Халимбекович гьунар бусса калучив ва дакӀхъинсса инсан икӀшиву. Мунил ххибунни цалва кьадардану хъувмасса кӀану бувгьушив МяхӀяммад ХӀямидовлул ва цила учительну ккалли уллалишиву хӀакьинусса кьинигу. Хъирив ихтилатру буллалисса гьарицагу инсаннал кӀицӀлагдай бия мунал чувшиву, инсаншиву ва къирияддушиву. Митинграй гьуртту шинна дуллай бия Дагъусттаннал халкьуннал шаир Касмина Исрапиловагу. Магомед Халимбекович чайни вакӀулссайттун, чуккокссаривагу дакӀний ахъарга, Союз писательдану вуккокхьунссар хьхьичӀба, хьхьичӀна школалий дуклакисса чӀумалба Союз писательданин занай бикӀайссайча, ганащалгу чайни вакӀунну буссайо. Га ттула чӀару оцӀуну икӀайба, ттула буттакуна икӀайба, ттула циня юбилейдардайнгу укӀссар. Ттуна га ххуьцӀалла шинхьусса чӀумал га яла жумба ххирамий хъама битайссакуна, га ганайн уьлчун хъама битун буссайо, ганал ттухху ттин къавхьундикунучун тӀакъбишун къавунди, цува увкӀун залдану вукӀус шайикӀун, махъгу лавсун цаххуйсса махъ увкунди, хъувмасса барчалла. Ганан яла цала юбилейру дусса чӀумалгу гьарца чӀумал ттингу уьлчайссая. Га МяхӀяммадрасуллул га издательстволуву хъувмасса гӀаллай щабикӀун бикӀайссайо, гъалгъатӀий ганал шиирирдая, назмурдая. Ххуйсса махъру учайба, ганал увкусса мукъурттил наба гьавалин гьаз бувайба. Ттунба барчалла учин бакъа, цичӀав учинсса бакъар Магомед Халимбекович ттула уьрмулий икӀунтий. 80 ирчусса шинну дурну дур МяхӀяммад ХӀямидовлул Дагъусттан гостелерадиокомпаниялул директорну ва ми шиннардий хьхьичӀунсса кӀанттурдай диркӀссар щаллагу Совет Союзрал республикардал компаниярдаву. Ахирдани митинграй гьуртту шинна дам бувкӀминнахь ва гостелерадиокомпаниялул коллективрахь барчаллагьлул махъру увкуна маччачу БягӀянд МяхӀяммадовлу. Ва шинал январь зурай март зурун бияннин Дагъусттанлул туран махъуннай занарирттун дур коммунал къуллугъирттахь къатӀайлану ларсса миллионналиял ирчусса къурушрарцул. Му чӀумул мутталий къатрал инспекциялин бувкӀун бур 152 начисленияр цӀунилгу ххал дигьаратӀисса. Ххал бигьавурдайн бувну, ми къуллугърал зузатрай дирхьуну дур 186 000 къуруш арцунсса ачӀа. Шиккува бусан, яла чӀярусса къадагьавайсса арцу ларсун дур газрахь, ряхъ 132 000 къуруш арцул, кӀирисса шинахь ва отоплениялухь 532 000 къуруш арцул ва ттукӀрахь 40 000 къуруш арцул. Шиндай дирхьуния шиннай Дагъусттан Республикалий Арасатнал налугирдал федерал къуллугърал Дагъусттаннал бюджетравун дартӀуну дур 4 миллиард къуруш арцул. Шиндай дирхьуния шихуннай щаллагу хӀукуматрай налугирттайну 100 миллион инсантурай дартӀуну дур 6 миллиард ва 500 миллион къуруш арцул. Жула республикалий дартӀуми гьисавхъанай дур щаллагу вилаятрай миннуяр дачӀиннуяр чӀярусса. Майрал 9-ни МахӀачкъалалив Яруссаннал театрданул хьхьичӀ тӀайла дуккантӀиссар «Тебе, Победа, посвящается» ххувшавуй винни хас дуллалиссатӀисса фестиваль. МикӀу гьуртту хьунтӀисса республикалул халкьуннал коллективду, «КъавтӀаврил» ансамбльду, Дагъусттаннал паччахӀлугърал опералул ва балетрал театрдану чӀявсса хор, республикалул халкьуннал инструментирттал ансамбль ва мукуннацаймигу ансамбльду. Мероприятиялий коллективдал щаллу бантӀиссар гӀяралий балейрду. Ва фестиваль тӀайла дуккаврил мурадну хъанахъиссар ялуннанисса ник буттал кӀану ххирану тарбия баву ва жагьилтурачӀа граждан позиция цӀакьбаву. Жу бусарду цӀусса хаварду. УттӀи вижи дашара хъирийсса передачалух. Хъирийсса передача.